Phung kaham, very good morning. Belai kheno phung kaham, tini Facebook live o phaimani. Bwskangni chini 30 September, chini kaisa Tipra Motha, chini TMP party, chini party TMP, tai chini Bubagrani netritwe bwskangni 30 tarigo kaisa strike, TTADC area o kaisa strike ringjakha. O strike no rwgwi ang bishes khainai Choroilam constituency tei Amtoli Golaghati ni wngwi ang tini kisa kok sana bagwi phaimani. Chwng kwdwkma somoi romwi chwng chini constitutional solution chwng manya. Chwng kwbangma jora romwi chwng bibhinno rokom bhabe varieties chwng choba khaikha. Sei choba khaimani khai chwng tinibo khai tongo choba. Chini purbo purush rok khailangkha, borokni belai kheno borokno hambai ma rwo, borokni khailangmani se bwthai Sixth Schedule, abo chwng tini chai tongo. Boni bagwi nai ang hasteni joto warriors bai Tiprasa and the lovers of Tiprasa, dophani joto jatirokno ang sao, phainai 30 tarigo chini strike no belai kheno chwng ma maninai, abide by ma khainai, tamni hwnmale Tiprasa chwng 75, 76 years tabuk chwng choli tongo. Chini main je thing hwnkha hwnkhe chini blood, chini thwi choba khainani rwngya na, ani je uansukmani. Ang ani life ang almost 17 years I was in North East. Ang North East ni bibhinno jagao ang prai 17 bosor ang bairao nukha je aroni dopharok bahai khe choba khai, a chobano ang nukha. Chini bororok tabukbo baksa bujiya, tabukbo party, political party no torjak laiwi ekta party ni tei kaisa party o thanglai tonglaio. Abo belai kheno chini bagwi hamya. Boni bagwi ang kok kwchana muchungo, phaidi norok omo hai tangdi, tabuk united khainai, thansa khainai, choba khainai. O hani chini je generation no mwthang kalangnani o choba belai kheno important norokni thani. Boni bagwi political is not even important, aswk important rwnani kok ya chwng political no. Karon dopha age jodi mwthangjak kha hwnkhe ultimately nwng political o nwng jaga mannai, political ni source nwng nai mannai, nwng tebuk awas sisainai, andolon khainai, democracy ni bisingtwi nwng o dophano tebo nwng kuchugo twlang mannai. Boni bagwi chwng tabuk oroi poroi wngnani time ya, chini Bubagrani netritwe chwng chini constitutional solution tubunani bagwi o bon, boni bagwi ei 30 tarigo joto hasteni lukurokno ang obono kaham kwrwng khe palaina bagwi ang sao. Tai chini Chariram constituency tai Amtoli Golaghati chini oro duita barricade tongnai. Kaisa tongnai chini Pathaliaghat, Dewan Bazar, hai khe ba Bongsibari, tei kaisa tongnai chini Masterpara, Bisramganj Masterpara, chini Rajghat, jekhane chini Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya ni je statue tongo, aro duita jaga chwng barricade khainai. Omo ni bagwi jotono toyar tongdi. Tamni hwnmale chwng bagwi chwng tai kwrwiliya choba khainai, chwng hai se o dophano mwthang kalangnani chwng choba khainai. Chobani bagwi chwng tai kwrwiya. Chini bwskango jesa phano phaidi, kotor kotor chwngno romnani je kono chaitokdi, chwng tai kwrwiliya hai se kok. O last chini je dophano mwthang kalangnani hwnwi je Bubagra samani, bono chwng belai kheno khadangnani nango, ar chwng nugwibo tongo. Chini borok tini salo masa bujak tokjak wng tongo, swkango nini yang Ramnagar Gulchokoro samung tangnairok, labour rok, samung humung kwrwi, chakri bakri kwrwi, samung khai macha labour giri khainai, aro labour khaina thangtani borokno atomsa jekunu ekta allegation phwnangwi nai borokno soi sat jonono bukha, abo hai chwng rok nugwi tongo. Tini jodi chini alada state wngkha, ba chwng direct fund mankha, ba chini constitutional solution jodi chwngno Tiprasarokno jodi yapharwi rijakha, aphuru to chwng mwthangjaknai bwlwi na. Chwng mwthangjaknani khe joto oro saisung, ang tini Gautam Buddha, ang saisung mwthangjak lakna ble, oro joto mwthangjaknani, joto Tiprasa, tamo BJP, tamo CPM, tamo Congress, tamo nini IPFT khainai, joto je bukung bara, jotono to mwthangjaknai ble na. Boni bagwi no be united khainai, o chobano chwng khainani nangnai. Boni bagwi ang tei kisa kisuta political party rok 35 years je dophano, dophani thwino injection bai khe jeta no nwngwi chanai, a party, Lal party no ang sanai muchungo, Communist Party of India, India Marxbadi ni je leader rok no, je sini Tipra Mothani je strike no kitingwi jebabe borok se chajakya wngmani, CPM ni kunu bongni value kwrwi kha. CPM ni all India to kwrwi no kwrwi. CPM ni Tripura rajyo agi borok hwno upojati, upojati. Tao phano borok press meet khai tongo upojati hwnwi. Tiprasa rok jara agi Communist Party no jara GMP khainai, Ganamukti Porishod khainai, Tiprasa khainai 35 years chao. Sorkar chai malago. Kintu 35 years o CPM tamo khaikha Tiprasa no? Tiprasa pogwi thangla. Tini Bharat borsho ya, tini Tripura ya, sara prithibi tini Communist Party tini kwmanani digi thangwi tongo. Borokni je ideology, borokni je systematically, borokni je somantontro. Ang oroni indigenous people, ang oroni borok bai ang somantontro bai ang tongmani hai da. Tripura ni borok, bwskango je twi narni phainai borok bai ang somantontro khe jaga bagwi tongmani, somantontro khe ang jaga bagwi tongmani? No, never. Boni bagwi chwng Tiprasa rok naikha, 35 years o sini thwi nwngnai sorkar no chwng utkhat khai rwkha. Boni bagwi chobani takhuk tai bukhuk song bwskangni strike o jotono peacefully strike khaidi, chini bubagra, chini party ni supremo, chini bubagra saklaiyano peace maintain khaima khe belai no kaham, je needs, jeta needs tongmani nini ambulance, fooding, nini romdi jeta emergency, je car vehicle jeta tongmani abono chwng ma yakarnai, borokno chwng ma rwnai, pass ma rwnai. Boni bagwi abo hai kunu violation wngya twi, jodi violation khaikha hwnkhe chini no abo thanai chini mothani image hai khe chini bubagrani image no hamya wngnai, boni bagwi chwng peacefully chwng khainai hai se kok. Chwng Tipra Motha thangsa mane bu gari phai manai, bu truck choli manai, bu train choli manai, chwng thangsa wngkha khe chini thangsa no se sikri di hai se kok. Chwng bui togwi no chwng buino sikri oi nai kunu lab kwrwi hai se kok. Chwng nukha bwskango kisu kisu borok kok sai tongo. Chwng silai bai choba khai se chwng kisu phano twi maya, nwng tabo twi manai phu. Ha? Silai bai nini time nwng choba khaikha, chwng tabuk bukhuk bai kokthai bai chwng choba khai tongo. Ek ekta time nwng ek ekta choba, je jugni je choba, thik ase nwng norok silai bai choba khai phaikha, norok chwng respect rwo. Nwng je silai bai choba khai phai hwnwi nai, nwng je omo hai khe direct borokno hai khe kok samani, abo chaya a takhukni, boni against o ang sana bo muchungliya, bo hai borokni against o sanani kunu ani dorkar se proyojon ang mone khaya, hai phano ang ma saka, abo hai ekta, ekjon khoroksa proud borok, aborok bahai khe dophani samung khai manai no. Dophani samung norok choba khaikha, thik ase, norok silai bai choba khaikha, nono chwng respect khaio. Je choba, choba change wngwi phaio choba, je time ni je choba wngwi phaio. Karon jotono borok exchange wng phaio, borok dini dini borok poriborton wng phaio, choba change wng phaio. Tabukni choba khe thangsani choba. O tabuk nwng silai patham bai nwng choba khainai, nwng kunu din nwng Tiprasano mwthangwi manya. Nwng thangsa 16 lokho Tiprasa jodi united wngwi bachakha, montri, minister, MLA torjakyawi united we stand hwnjak tongo. Jodi chwng thangsa khe jodi bachakha, bu jagani jati phainai o dophano sabo swklwgwi mane kebo swklwgwi manya. Aboni bagwino o dopha political bai rang puisa bai paijakmani bagwino 76 year a dopha, o dopha o omo hai borok bepari rokni bagwino tini o dopha tini o jaga o tini chwng tini o dophani chwng tini je jara o rang puisa tei political o power bai je phalnai rokni karone chwng tini pap manwi tongo chwng. O pap manwi tongo, chwng pap manwi tongo tini. Tamni bagwi dophano phalnai rokni bagwi. Boni bagwi khajani takhuk tei bukhuk norok uansukna ang je tabuk khub ei komno social media rogo phaio, tai ang ei chini Soilam kendro rogo ba hai khe ba ang Amtoli Golaghati ro kotor kotor ang program khaya, ei nukya rok hwnwi norok ano kha bai tongkhana, aphai kunu ta uansukdi. Ang je mansak ang khaikha, ang khaibo thanai, ang khaibo tongo. Tabo ani kisuta, ang kisuta ani kisa problem tongwi nai, nogo kisa problem tongwi nai, ang Koyek din ang nukjagwi maya wng tongkha, tabuk norok ta uanadi, 30 tarikh ni simi ang openly, 2026, 2024, 2028 jora ano haino hai norok actively nuknai, front o nuknai, lama o nuknai, anywhere norok nuknai hai se kok. Chwng success, chwng puilano chwng Tipra Motha songchaphuru Bubagra no chwng saka, Bubagra Tipra Motha songchamani pore chwng sorkar tubunai hinwi je Bubagra no samani tini proof wngkha. ADC sorkar tubui rwphaikha, 13 jona MLA swnamkha, 13 jona MLA swnamthani Chorilam o belai borok bhumika. Chorilam 38%, Chorilam hai constituency o, Tiprasa 38%. Belai no choba kotor chwng. Ang mone khaio, jeta chwng tini opposition party wngwi tongmani, jeta ADC o chwng sorkar tubui phaimani, belai kheno ang nijino ang success hinwi ang mone khaio se kok. Aswk chwng choba khaimani, chini thwini, chini kolomtwini chobani karonwi chwng tini ADC government twi phaimankha. Chwng tini 13 jona, plus chwng Tripura rajyoni the first history of the Tripura, chwng tini ei opposition party wng tongmani ekta regional party. Ang proud wngo, ang gorbo wngo hai se kok. Bubagrani belai kheno ang grand salute maro hai se kok. Bubagrani netritwe chwng tini, chwng busuk jaga thai tini all Indian borok chwngno tini sinikha. Tiprasa sabo. Boni bagwi kisu kisu borok tabukbo Tipra Motha kaklai phu, hai kaklai phu, oroni o jaga thango. Tamo manai ba nwng? Tamo manai? Kam swlai se swlaio borok, kam swlaino swlaio borok. Tomung bai, tomung bai nini gobo, dress code bono se borok standard wngnani bagwi se bono borok change khaio, borok tomung change ma khaio, borok dress code change ma khaio, borokni jeta tomung chamungno change khaio. Party change khai nwng tam cham manai ba nwng? Nwng dophani bagwi se nwng kam khaina phai hwnkhe nwng party change khainai, 10ta phano nwng party change khainai. Wngkha tabuk tongna bwle Bidyut Debbarma, khoroksa takhuk okra Bidyut Debbarma, da Bidyut. Koita party swlai sinai hwno? Party swlaima bai nini mothani, nini dophani solution phaiya bwle. Jokhon nwng unitedly samung khaikha, ang nwng bwswk din thangnai ba? Chwng ang nwng bwswk din thangnai? Tini o party ni, tini BJP thanai, BJP ni IPFT thanai, IPFT ni tabuk BJP ni thangkha, minister se tabuk, khoroksa IPFT ni minister tabuk BJP. Bo salo khe, salo wngkha khe bo IPFT, horo khe BJP. Openly. Bo tabuk joining o flag, IPFT ni flag nainai bo tabuk joining khaya. BJP direct flag nainai bo joining khaya. Hintu mane jotono nijini atmosat ni bagwi ang naikha, ekdom ang observe khaikha. Ani life o political Bubagra ani guru, Bubagra is my teacher in my politics. Ang Bubagrani ani guruni thani ang jeta swrwngmani politics, Tiprasarok tamni bagwi tini o jaga kwlwk tongo hwnmani. Tiprasarokni main problem khe ego problem, Tiprasarokni kaisa main khe ego problem, tei kaisa khe nijini jeta sartho, mane je selfishness Tiprasarok. Sobse belai chaya. Selfishness bai jodi ego problem jodi Tiprasarok jodi khibi manya hwnkhe chini belai bipod tongo future o. Belai kheno bipod hai se. Choba khaina ba result ni bagwi ta uansukdi. Choba khaite khai, khaite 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 choba khai thwi thangani hai se kok. History wng thanai, laibuma wng thanai. Kintu nwng haino nogo achugwi nai, bad manjagwi nai, nwng diabetes manjak, cancer manjak thwimani sai choba khainai thwi kochogwi thwimani abo sobse kotor nini obodan. Dophano poglak thwiyasak phano juk juk phainai dophano pogwi thanglak. Omo hai samung khainani nangnai se. Warriors rok chwng omo hai samung khainani ani dophani ani Tiprasa takhuk tei bukhuk song. Omo hai chwng gan khana gwnangno chwng. Kaisa kok, o hani kothoma swinai rok buphuru achai sinai hinwi mani. A gan no khale khana laio, kap laio, meaning emotional phai laio, kintu feelings no naiya, samung khaiya kintu. Tam khainai kisa misa ei netagiri tori thangkha khe chalaina nwnglainani, he, ei nijini sarthoni bagwi chinta dhara khainani. Omo hai mang se, omo hai mang, omo hai mang juge jug choli phaio khe bahai khe Tiprasarok mwthangjaknai hwno. Puila khe kaham kaham kok salaio. Boni bagwi ang sao kaisa je bororok dophani bagwi samung khaina hinwi phaikha khe party no swlai ta phunukdi, press meet khai ta phunukdi, ang hat jor khai khaio. Nwng khai maya khe todruk, nwng expire wngjak khai maya, ang sai mano nwng khai maya, nwng kunu jaga chukya nwng. Nwng advisory phano suda chuk chukya abo ang sai manya. Tobo norok advisory rogo phano tongdi, tobo party swlaiwi mo hai khe chini bororokno moral down ta khaidi. Chini borok thani ta sibondi norok, chini borok norok kotor, norok leader dophani samung khainai, norok onek kuchuk khe nugo borok. Karon chakri khainai no phano je tini minister wngnaino phano aswk dam riya. Dophani jara ground je choba khainai rokno borok rok emon khe respect khaio. A respect no nwng tini MLA wngliya, nwng tini minister wngliya, nwng tini ticket maliya, ha? Oboni bagwi nwng o jaga o dophani bagwi phainai, haino hai nwng thangphiro hai da. O jaga tamoni bagwi drama khainai phaiba? Waisa khe bo suit kano, waisa khe bo half pant kano. Abo hai drama no bo jatra mwsana se phai bwle oro. Ha? Kisu kisu borok tongo atka bepari, ha? Aboro atka atka phainai. Party jokhon borok khulum phuru hwnkhe borok bag twi, diary twi nai, tubi tubi chosma thubui phainai. A borok rok. A borok hwnkhe atka bepari hwno. Bazaro hothat hothat hapaio borok. Pun bazar, tok bazaro hothat hothat hapaio bepari kwtal rok. Aborok hwnkhe atka bepari hwno. Abai atka bepari kwbangma phaikha, Tipra Motha phaikha thangkha, phaikha thangkha, phaikha thangkha. Tipra Mothano kebo je mone ta khaidi je, tabuk je jara sorkar tongnai, tabuk je government tongnai phano, sanani muchungo ang Tipra Mothano norok han chikunsa han chen chengra mone ta khaidi. Tipra Motha mo joto Tiprasani hamari bai swnamjakmani motha bo. O mothano jesa phano swbaina nai, chwng kwthang tongsak, chwng mothano kebo mothano broken khainani, breaking khainani chwng logi rwglak hai se, eko, sujuk rwglak hai se chwng. Chwng thwiyasak o regional party khainai, o regional party mothano, bubagrani mothano chwng jotokhon porjonto chwng sas tongo, o hama tongo, aswk jora chwng o mothano chwng twi dulainai chwng thanai hai se kok. Bwskangni second tai third, fourth generation phaithung, jodi niji ang thwiya tongsak, jodi five, six generation phano phaithung tongnai, o mothano chwng kuchuk khe tlangnai. Karon o choba thwini choba, o choba thangsani choba, o choba history wngkha o choba. Tini ADC o sorkar phaikha 18 jona, chini EM, CM, MDC tongo. Tini opposition party wngkha chwng tini o chobano, o chobani ei marino, thangsani marino chwng swbainani rwglak. Boni bagwi ang belai no request, ang maje moje ang tabuk live rogo phai manliya, tabuk phainai 30 tarik pore ang openly norok ano nuknai, ani jara fan tongnai rok, ani jara ani ei political ni jara career o ani samung no nugwi jara ano belai no hamjaknai ba ano thank you hwnai rok, abo dophani je takhuk tei bukhuk songno ang 30 tarik ni pore, o September 30 tarik ni pore openly 2028 jora haino hai norokno jora rwinai, norok nai tongdi, norok nuknai ani samungno, haino hai ang dophani bagwi samung khainani bagwi nai 1-2 mas rest namani pore, o September 30 tarik ni pore ano openly norok nuknai o dophani samung khainani bagwi jotono swpairwgwi ongkhordi, haino hai tei waisa choba khainai o Tiprasano mwthang kalangnani bagwi nangkhe thwi, nangkhe thwi nwngnai, thwi rwnai, guli chana nangkhe guli chanai, tobo o dophano khibinai uklogo usuri thanglak. Belai no hambai, thank you very much. Jotono kaham kwrwngkhe tongdi, chwng peacefully rally khainai, chwng TWF, YTF, tai Tipra Motha joto leaders, tai Tiprasa rokno ang sanai muchungo, chini borok ongkhormani thwr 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 phunugwi rwdi, chwng kebono bunani toknani kuno violence khainani nangya, chini chwngno nukma baino waisa Delhi ma kwlainai jat khe chwng adin strike khainai.